Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour ozordi Merkredi le 8 Zanvye. Nou konmans avek gran tit. Departman Komers i demann bann servis kourye pour onor zot bann lobligasyon anver zot kliyan apre ki zot pe refize al delivre parsel zot bann kliyan swivan sa fre 100 roupi ki gouvernman in entrodwir. Fiy Gilbert Morgan ki ti disparet an 1977 pe demann dimoun ki konnen ki'n arive pour vin devan pour zot ganny soulaze e in dir sa i en sans pour bann ki responsab pour zot ganny pardonnen. Responsab trafik dan lapolis in dir ki sezon festivite lannen pase in enn ki'n al ase byen kot sekirite lo semen i konsernen. E Iran yer swar fer en latak lo de baz militer Ameriken Irak e prezan tou latansyon i lo Lanmerik pour get son reaksyon. Nou al lo bann detay aprezan. Departman Komers pe demann bann servis kourye pour onor zot bann lobligasyon anver zot bann kliyan. Sa i vin la ki sa bann servis kourye pe refize al delivre parsel zot bann kliyan akoz sa 100 roupi ki gouvernman in entrodwir apartir konmansman sa lannen pour kouver bann fre administratif. Sekreter Prensipal pour Komers, Celia Mangru, in dir ki annan en fasilite peyman ki sa bann servis kourye i kapab servi pour fer sa peyman e apre kolekte sa larzan avek kliyan. DHL, FedEx e UPS i sa trwa lazans kourye prensipal isi Sesel. Avek bann parsel ki kontinyelman ogmante, 35 000 pti parsel par mwan zis par lapos e 7500 an mwayenn par mwan ki ariv par bann servis kourye kot erport, gouvernman in vwar li neseser pour entrodwir sa 100 roupi ki pou pey zot bann fre administratif, vi ki annan plis travay e bezwen plis larzan pour rod plis travayer e moderniz servis lapos e ladwann ki gouvernman pe anvizaze. Me sa nouvo mezir pa'n byen ganny akeyir par bann servis kourye ki pe refize al delivre parsel zot bann kliyan, ki fer kliyan i bezwen al sers zot parsel zot menm kot erport, ki pe kontribye pour fer konzesyon laba e osi dezapwentman parmi bann kliyan. Pour bann kourye, akoz zot pa ti peye avan sa 100 roupi, akoz pa ti lo la, so zot pou war li konman en gro fee. Nou, ler nou ti meet ek bann kourye, nou ti dir zot koumsa nou pa le ki nou war kliyan pe mont erport akoz napa ase parking, i pa byen, kliyan i pey en servis bann kourye two door to door. Zot sipoze si annan okenn fees, zot pa en clearing agent. En clearing agent, si ou fer vin en keksoz, ou donn li tou bann invoice, ou dokiman, zot fer tou prosedir pour ou. Apre, si annan keksoz ki zot in peye on your behalf kot customs, ou either pey zot avan oubyen ou pey zot apre. Pour fer pli fasil, vi ki nou konnen ki kliyan i ganny delivery of the goods avek the courier, zot sipoze pe pey the courier ler zot anmas zot parsel oubyen ler zot ganny zot parsel delivre. Akoz sa courier li in fini kapab dan sa prepayment account pey customs, apre li sa dimoun i ganny peye. Me eski lotorite ti pe ekspekte sa reaksyon avek sa nouvo mezir? Nou pa'n konsider li konman en issue akoz nou pa ti ekspekte ki bann kourye pa ti pou fer en door to door service akoz sanmenm nou'n dir zot ki nou pe blok any packages ziska ler kliyan i vin pey kot nou. Nou ti ekspekte zot, konm zot obligasyon ki zot annan, ki zot pou fer tou bann prosedir, apre zot kliyan ti pou donn zot sa larzan. Akoz normalman osi, ler zot vin anmas en dokiman kot ou, ou kapab pey zot, e zot pran sa dokiman, zot, si ou pe al anvoy en dokiman deor, ou paspor deor, zot vin kot ou, zot pran ou paspor, ou pey zot, zot pran larzan, and they do the procedures. So nou ti ekspekte ki ti pou koumsa, akoz nou pa anvi dimoun sorti pour zot al pey laba. Osi, e dan sirkonstans ki nou'n war, si en dimoun son package ki vini par lao 3000, zot ganny call pour dir al customs, al clear goods ou menm. And i pa sipoze tonm anba en premium service ki mon pe peye. Ou kapab fer sa pour mwan, apre mon a refund ou any larzan ki ou'n pey extra. E in vin dan nou latansyon osi ki annan dimoun lo La Digue pa pe ganny sa servis ki ganny delivre. Ler ou pey en door to door service, it should be delivered to my door. Me eski ou santi ki petet zot in fer byen konpran sa bann lakonpannyen kourye avan ki zot ti pe enplimant sa? Vwala ki fason sa keksoz pou marse, pour evite ki sa annan sa bann dezapwentman prezan ki kourye pa pe delivre parsel dimoun? Sa ti ganny anonse ler Minis ti fer son budget speech. E tou dimoun ti konnen sa ti pe vini. E nou ti menm met lopsyon ek zot pour sa prepayment account. Me ki prosen pa vizavi sa sitiasyon? Nou ti annan meeting an Desanm. Apre, nou pou kontinyen meet ek zot. Selman nou bezwen fer resorti ki sa pa en negosyasyon. I annan en customs fee ki bezwen ganny peye e nou'n donn zot lopsyon, nou'n sey facilitate zot louvraz. Selman nou an kontak avek en lakonpannyen kourye ki enn son lazans i Sid Afrik, e nou pe met zot okouran sa sitiasyon, akoz zot in osi ekrir nou. E osi nou pe issue bann let to zot headquarters pour tou sa bann courier companies pour fer zot konnen ki zot pa pe fer zot bann lobligasyon ki'n ganny stipulated dan zot terms of service. Antretan, nou'n kontakte bann servis kourye isi pour ganny zot reaksyon, me ziska prezan zot pa'n pare pour vin devan. E antretan, Komisyoner par enterim servis ladwann, François Ali, i dir ki zot pe vwar ansanm avek lotorite lapos ki mannyer zot pou kapab fini retir sa bann parsel ki'n akimile. An sa ki konsern resours, nou pe rod tou fason pour nou kapab clear sa bann backlog pli vit posib. Nou annan diskisyon avek lapos enn de letan pour nou vwar, pour nou bouze. Selman la pour lemoman, nou pa ankor ganny sa landrwa kot nou ti planifye pour nou bouz parcel unit. E selman nou dan prose ankor pe negosye ki kapab arive, ki nou kapab facilitate pour clear sa bann parcels. E an term bann small packet, ki nou pe fer, nou pe fer sir ki nou pe clear sa bann ki sa backlog. OK, mon krwar lapos pe rod plis travayer, e Customs osi pe get posibilite pour nou met plis travayer, screen tou sa bann ki nou bezwen screen, e apre, kekfwa, transpor zot al delivre dan bann diferan distrik. Sa i reste pour finaliz sa prosedir ki tou keksoz i kler. So, nou pe travay ansanm avek lapos pour nou kapab clear sa backlog, anmenmtan tackle sa bann ki pe antre, akoz parey ou konnen, toulezour i annan bann sak ki pe antre lapos ouswa par airport. Fiy Gilbert Morgan ki ti disparet an 1977 pe demann dimoun ki konnen ki'n arive pour vin devan pour zot ganny soulaze. Sharon Morgan ti pe koz devan Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon bomaten. I ti dir ki la i en sans pour bann ki responsab pour zot ganny pardonnen. I ti osi blanm disparisyon son papa lo ansyen Prezidan France Albert René. Papa Sharon, Gilbert Morgan, ti disparet kot lotel Reef an Fevriye 1977, 4 mwan avan koudeta. I ti annan zis 3 an edmi sa letan. I pe reste Kanada, me in vin donn levidans an personn. Devan komisyon, akote son msye, i ti dir ki disparisyon son papa in fer li perdi bann loportinite ledikasyon e sosyal. Tre emosyonnel, i ti annan plizyer kestyon pour sa dimoun ki i dir i responsab pour lanmor son papa. Did he know that it was it for him? Did you see the fright in his eyes? Before my father took his last breath, what were his last words? Did he beg for his life? Did he say to look out for me? Did he say, "Tell Sharon I love her"? Did you feel remorse while killing him? Did you see the pain in his eyes? Do you regret for what you did? Were you guys close at one point? Did you stay with him for a while after you killed him and tell him you were sorry? Manmzel Morgan ti osi lans lapel pour lenformasyon konsernan de zonm ki, dapre alegasyon, ti ganny vwar avek galon petrol pe apros lakour son fanmir Pointe Larue, zis avan ki lakaz ti pran dife. In osi demann bann ki konnen ki'n arive avek son papa pour vin devan, koumsa zot osi zot a kapab ganny soulaze parey li. Libere, vreman libere. Mon'n esper sa letan, kantite letan, mon'n annan kantite fristrasyon, laenn, hay dimoun, and pa trust personn. It felt good. It felt good 'cause the truth and reconciliation came through, because a little bit late, like I said, me better late than never. ki sa bann dimoun ki'n fer tou sa bann atrocity, sa bann, mon konnen zot ti sign en oath pour serve and protect the country, but it was really killing that they did. And I hope that eventually they can come forward pour zot menm ganny sa liberte, sa freedom, sa en one time free pass ki zot pe gannyen. Zot devret pran sa, and zot a ganny libere osi, parey nou menm, nou sa bann, konman mon kapab dir, ki'n soufer, ki pe pas dan sa bann lamizer. Osi bomaten, konplenan Blazilia Hoffman ti prezant avek komisyon ki fanmir i annan soupson lo lakoz lanmor son frer Maxime, ki'n swadizan swiside par bwar pwazon pandan ki ti pe travay konman reziser avek IDC Marie-Louise an 1985. I dir lapolis in ferm sa ka lanmenm e pa'n zanmen fer lanket. Apremidi, en ansyen direkter biro meteorolozi, Luke Chanco, ti dir avek komisyon ki son bann drwa konstitisyonnel konman en sitwayen Seselwa ti ganny vyole dan plizyer lenstans depi 1999, konman pinisyon akoz i ti debout konman kandida UO dan eleksyon an 1998. I ti ganny pouse dan son travay e in menm al travay Afganistan vi son lekspertiz dan meteorolozi. E tar apremidi, frer vis chairman komisyon, Douglas Green, ti vin devan komisyon kot i ankor pe rode akoz son karyer dan ledikasyon ti ganny terminen an 1986 dan lentere piblik, sel rezon ki i ti gannyen. Son frer Michael pa ti prezan akoz i ti'n retir son lekor dan sa ka kot i konsern son frer. E bann sesyon sa komite i kontinyen demen. In annan selman en aksidan fatal lo semen lannen pase pour sezon festivite, e responsab trafik dan lapolis, Asistan Sirentandan Antoine Denous, in dir ki malgre plizyer lezot pti lensidan mwen serye lo semen, sezon festivite lannen pase in enn ki'n al ase byen kot sekirite lo semen i konsernen. Sa i swivan plan operasyonnel sezon festivite ki lapolis ti lanse ant le 5 Desanm 2019 ziska le 6 Zanvye sa lannen. Plan operasyonnel lapolis pour sekirite lo semen, Arrive Alive, ti lanse le 5 Desanm lannen pase e in terminen le 5 Zanvye sa lannen. Sa ti enkli lafouy dan transpor e teste nivo lalkol drayver. In annan selman en aksidan fatal lo semen lannen pase pour sezon festivite. E responsab trafik dan lapolis, Asistan Sirentandan Antoine Denous, in dir ki malgre plizyer lezot pti lensidan mwen serye lo semen, sezon festivite lannen pase in enn ki'n al ase byen kot sekirite lo semen i konsernen. Nou annan bokou dimoun ki'n arete pe servi lalkol, pe drive avek lalkol, si ou le. E as far ki pa la ou san kantite lalkol ki annan dan zot lekor. E sa bann kes, bann kes ki definitivman nou bezwen met an kour. Donk nou annan en santenn sa bann kes ki'n ganny anrezistre. Loto in ganny arete, in ganny fouy ladan, i annan drog in ganny dekouver osi, i annan zouti ki'n ganny sezi, bann lalkol ek bann dimoun ki'n ganny pran. Me ki nou vwar ankor enn fwa, pandan sa bann letan, nou vwar ki bann moter i ankor en nwizans. Akoz Dimans avan lannen, moter i trap avek en loto, akoz neglizans ankor petet, kot bann riders pa pe pran kont semen, pa pe pran kont transpor ki deryer zot. Lapolis in dir ki zot pe pran lofans parey fer vites lo semen par lao limit ki lalwa in preskri, e osi bann pasaze ki bwar dan transpor pli serye. Speed ozordi lakour pe fine 5, 6 mil roupi, menm plis. OK? E dernyen koze ki mon'n gannyen avek lakour, se zot pou en pe pli serye. OK, lo la. E nou, nou pa donn okenn fixed penalty pour speed, nou. Nou, nou pe dir ek sa bann dimoun, speed i en lofans ki serye, i pa en minor offence, so nou pe met ou an kour. I annan bokou dimoun i krwar pour dir Sesel, si mon lo semen, mon dan loto, mon pa driver, mon kapab bwar. Non, pa pour ou semen sa. Pour Larepiblik sa. OK? E lalwa i dir koumsa, e nou pandan sa bann letan, nou vreman serye lo la. ASP Denous in dir ki lapolis pou kontinyen son plan loperasyon lo semen, malgre i pa pou lo en gro lanpler parey plan operasyonnel sezon festivite. En fwa dan en mwan, de fwa dan en mwan, nou pou plan pour nou fer li. E petet ankor mon ava zis profite pour dir bann dimoun, bann dimoun ki servi lalkol kot car park IDC laba, kot laboutik, kot Santiron, sorti laba. Akoz nou pe al get zot en kou laba osi la, OK? I konmans vin en nwizans. Ou konpran? Nou pou ale pour nou get zot en kou laba. Nou pou fer roadblock dan bann landrwa kot nou konnen dimoun pe asanble pour servi lalkol. E nou pou mont roadblock la, nou pa fer malis. Me nou pou fer ou konpran, lo semen, ou drive byen. Akoz, zis mazin en keksoz, ou pe drive byen, en boug ki sou, i vini bat lo ou. E ou kapab perdi ou lavi. Lapolis pe averti drayver pour gard zot license dry avek zot a tou moman, sinon pou annan konsekans. I annan en lalwa ki'n vini, ki si ou license pa avek ou, nou donn ou en fine. OK? Me sa, zofisye lapolis i devret pe kontinyelman dir ek sa dimoun, prodwi ou license kot kordgard. E si ou pa prodwi, i en lofans ankor dan li menm. I en lofans pour napa li lo ou, me si ou pa prodwi kot kordgard, i en lofans. Akoz nou bezwen dir ou prodwi? A sa moman ou dir ek mwan ou annan. E mon pa konnen si ou annan mwan. OK? Mon donn ou en fine 200 roupi, ou ale an riyan kot lakour, pey ou 200 roupi, ou kontinyen drive. Kan sa la ou napa en driving license. The only way pour mon konnen si ou annan, se ou pa'n prodwi, e mwan mon get avek licensing ki ou napa, alor mon met ou ankour pour drive loto ou napa license, akoz ou pa kapab prodwi en license ki ou napa. Ou konpran? Sa ve dir sa i ankor la, e sa lannen nou pou vreman, vreman entansifye lo la, pour nou dir, pour mwan advise bann zofisye, get sa, regarde, nou pa pe donn zis fine pour napa license ek ou, me ou bezwen anmennen. Ou bezwen prodwi li kot kordgard, si ou pa fer li, i en lofans, e sa dimoun pou ganny raporte, i pou ganny met ankour. Antretan, tou drayver e osi pyeton i merit kontinyen pran prekosyon lo semen. La ki larantre lekol pe aprose, bann paran e biznes pe fer bann preparasyon neseser, travay renovasyon pe fer kot serten lekol e bann dimoun ki koud e vann liniform i osi okipe. Kot plizyer lekol, parey lekol Plaisance Primer, pe annan travay ki pe fer pour donn sa lekol en nouvo fasad. La ki larantre lekol pe aprose dan ankor enn de semenn. Depi dan letan vakans, travay in konmanse kot sa lekol pour donn li en nouvo kous lapentir. Pli gro travay in preski fini e la i reste enn de latous. Bann koudriyez ki koud liniform lekol parey Donna Joseph kot Friends Tailoring Providence ki osi okipe an se moman. Apre lannen ki'n arive, napa bokou letan pour larantre. Prezan nou bezwen koud tayan. Apre bann paran osi pour nou allow zot, pour zot anmenn zot liniform boner. Koumsa zanmen nou kapab manage. Toultan i end up Zanvye presyon. Setadir la, kanmenm, ou bizi, konmsi biznes i ase bon, konmsi. Wi, ase bon la. Mon enjoy dan Zanvye selman. Mon enjoy. Akoz sa i kit nou bizi ziska Mars, Avril. Pour manm piblik ki anvi aste liniform lekol en pe vitman, i annan plizyer laboutik kot Divas Arcade ki vann ready-made. Zot vann liniform a diferan grander, primer e segonder, sorti dan tou bann lekol a diferan pri. Isi parey pour segonder, nou annan ready-made. Bann manrmay i vini, i seye, apre zot pran zot, zot aste zot liniform, zot al avek. Apre nou annan en servis nou met pos, nou sarz 5 roupi en semiz pour met pos. Apre nou fer primer. Selman primer, zot anmenn zot latwal. Biznes in tonbe opre davan, i pa parey. Mon pa konnen si dimoun napa larzan, oubyen si lavi ki pli ser, si kwa, mon pa konnen. Plis ler manrmay pe al lekol, parey konmansman Zanvye la, la ou ganny plis biznes. Ou gannyen dilon lannen, selman i pa parey. Zanvye i plis. Bann biznes ki vann materyo edikasyonnel, i osi dir ki biznes i en pe dousman an se moman, me zot ekspekte vin pli okipe dan bann semenn ki vini, sirtou dan bann dernyen zour avan larantre lekol. Konman la pa tro, lontan nou ti vann plis. Lontan tou dimoun ti al lekol, la ti vann sa ki nef, konman la non. Biznes Cosmorama, mon pe dir, fransman, i pa move. Akoz la ozordi nou pa bizi, parey ou kapab war. Me selman an zeneral, nou by next week, mon mazinen pou vann en bon plis, sirtou bann zafer stationery, nou stok i vreman ankor en pti pe an dezord, selman nou fer sir by next week tou in fini met an plas. In toultan koumsa dan larantre Zanvye, nou enormeman bizi. Wi, biznes i very good, i very good. Parski kantite zanfan ki al lekol, sirtou dan larantre, kantite depans ki paran i fer, i enkrwayab, en. Apre, par lao sa osi, nou annan demann ankor avek minister, apre lezot lakonpannyen prive osi tou. Mon ti osi koz avek de adilt ki ti pe fer komisyon kot laboutik Lee Willing ek JMA Supply Mont Fleuri. Sa i Daniela Esparon ki ti akonpannyen avek en tifi ki pe al fer son dezyenm lannen dan lakres, ek Elsa Cupidon ki annan en fiy dan laklas SN. Annefe, pa tro bezwen bokou keksoz, mon'n pas la kot laboutik Willing, mon'n aste en pti keksoz pour li. Mon hope ki i a kontan pour li prepare pour li al lakres. Mon'n aste marker, kreyon, lakol, en pti notebook, mon konnen konmsi kapab fer en pti zafer ladan, en pti keksoz ladan pour li, pour son laz ki i ete. E toultan konmsi parey dan bann letan la, nouvo larantre, ou aste nouvo keksoz pour bann marmay? Non, mon pa toultan aste, akoz la, vi ki mon pe promnen en pti git ek li. Prezan mon profite, mon dir mon ava antre, mon rod en pti keksoz. Ordinerman son manman ki kontan aste, me selman la mon fer en pti komansman. Pour le moman, mon donn de bolpen, file, apre kreyon. So, mon pli kontan vin rod la akoz i pli bon kalite. I dir ou plis letan. Apre, meyer marse ou kapab swazir. Mon ali devoue lekol. Konmsi i annan nesesite, konmsi pour donn li en nouvo keksoz. Selman i dir li en kantite letan. Parey pour en term koumsa. Selman si i annan enn de bolpen, selman mon met en backup avek. Se latroup sorti provens Gansu Lasin ki'n ganny envite pour performen pour Lazournen Sesel Lasin sa lannen. Anbasader Lasin pour Sesel, Guo Wei, in dir ki sa latroup i ideal, vi ki Gansu i enn bann provens avek plis sit kiltirel Lasin. Anbasader Wei ti pe donn detay lo selebrasyon setyenm Lazournen Sesel Lasin ki pou komanse Vandredi le 17 Zanvye. Seychelles China Day has become a significant platform for people-to-people and cultural exchanges between our two countries and efficiently strengthened our mutual understanding and friendship. This year, Gansu Dance Troupe of China is invited to give a performance in Seychelles. Located in the northwest of China, Gansu Province is well known as home of gold art, cultural heritage sites, magnificent natural scenery, and also the key area of the ancient Silk Road, which was the most important trading hub connecting China and Western countries. E apard louvertir ki pou fer kot lotel Eden Bleu, aktivite pour Lazournen Sesel Lasin i osi enkli en spektak kiltirel son Sanmdi kot Sant Konferans, e sa pou swiv par en gran bazar dan car park ICCS, kot pou annan diferan manze Sinwa an vant. Chairman Lasosyasyon Sinwa Sesel, Robert Chong Seng, in dir ki sa lannen sa aktivite pe atir plis vander e partisipasyon ki bann lannen avan. I dir ki zot pe fer sir ki tou keksoz i pou a en pri abordab. We pride ourselves as a nation in having all four cultures, African, European, Indian, and Chinese, intermingling to give us our unique identity. On Saturday, 18th January, we shall be celebrating the fusion of one of these essential ingredients to our Seychellois melting pot, more specifically, the Chinese culture. There'll be over 24 food stalls, a mixture of food stalls selling Chinese food and also Chinese artifacts, you know. So you could sort of spend time savoring the delicious Chinese food and at the same time spend some money on some Chinese artifacts. O Komiser Sri Lanka, Tikiri Herath Gunatilake, in rann en dernyen vizit Vis Prezidan Vincent Meriton e Sekreter Deta pour Zafer Etranzer e Lekonomi Ble Barry Faure. Vis Prezidan Meriton in eksprim son lapresyasyon pour lasistans e sipor ki Sri Lanka in donn Sesel pandan ki Dokter Gunatilake in anbasader isi. Sa i enkli bato patrol Wave Rider pour gard lakot Sesel. Pa bliye ki an 2017, Prezidan Danny Faure ti fer en vizit travay Sri Lanka lo lenvitasyon Prezidan sa pei. Anbasader Larisi, Vladimir Belous, ki pe termin son manda isi, in rann en dernyen vizit Speaker Lasanble Nasyonal, Nicolas Prea. Dan zot konversasyon, Anbasader Belous e Speaker Prea in koz lo langazman Sesel e Larisi pour ranforsi zot relasyon e osi relasyon ant parlman le de pei. Speaker Prea in remersye Anbasader Belous e in dir swete ki sa bann lesanz ant le de pei i kontinyen. Anbasader Belous in osi rann en vizit kourtwazi dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan. I pou osi zwenn dirizan bann zafer gouvernman dan Lasanble. Annou revwar gran tit sa bilten avan terminen. Departman Komers i demann bann servis kourye pour onor zot bann lobligasyon anver zot kliyan apre ki zot ti pe refize al delivre parsel zot bann kliyan swivan sa fre 100 roupi ki gouvernman in entrodwir. Fiy Gilbert Morgan ki ti disparet an 1977 pe demann dimoun ki konnen ki'n arive pour vin devan pour zot ganny soulaze e in dir sa i en sans pour bann ki responsab pour zot ganny pardonnen. Responsab trafik dan lapolis in dir ki sezon festivite lannen pase in enn ki'n al ase byen kot sekirite lo semen i konsernen. E Iran in yer swar fer en latak lo de baz militer Ameriken Irak. E prezan tou latansyon i lo Lanmerik pour get son reaksyon. E avek sa, nou termin, nou ariv alafen bilten. Nou remersi zot pour swiv sa bilten nouvel e pas en bonn sware pour swiv kontinyasyon bann progranm.